Halo, assalamualaikum sahabat ternak dimanapun Anda berada. Semoga Anda sehat selalu bersama keluarga tercinta dari rumah. Oke, di sini Raja Paku akan kembali berbagi video. Nah, video ini pembahasan tentang bagaimana manek atau ngorok bisa sembuh total. Nah, caranya bagaimana teman-teman? Karena di musim yang ekstrim seperti ini banyak terjadi ayam-ayam kita itu ngorok. Nah, langkahnya apa? Langkahnya yang pertama, teman-teman harus persiapkan namanya bawang putih ya, 1 siung saja, dan tetraklur. Nah, tetraklur 3 biji. Nah, caranya bagaimana? Bawang putih kita kupas, kemudian kita geprek. Nah, setelah kita geprek, kita berikan pada ayam itu. Kalau bisa kondisi ayam itu kondisi temboloknya penuh atau kenyang ya, kita geprek kemudian kita masukkan, kita tuangkan. Langkah yang kedua berikutnya yaitu dengan memberikan tetraklur, jangan hanya 1 ya, minimal 2, tapi kalau saya memberikan 3. Nanti tetraklur itu sebagai tambahan daripada vitamin ya. Kita buka puntungnya, kita masukkan, kita taburkan dari ketiga tetraklur tersebut. Nah, dan jangan diberi minum selama 2 hari. Kalau jagung hanya dikum saja ya, atau direndam, pagi sorenya dikasih makan, jangan dikasih minum selama 2-3 hari. Nah, akhirnya ayam itu akan sembuh ya, akan sembuh. Hanya sekali itu saja diberikan dan jangan berulang kali ya. Itu teman-teman yang bisa, mungkin video ini sangat bermanfaat ya. Kalau tentang penyembuhan ngorok dan manik bisa sembuh dengan seperti apa yang saya sampaikan. Terima kasih teman-teman. Like, subscribe, bagikan ke teman-teman Anda semuanya. Semoga video ini bermanfaat. Terima kasih.